Gosse Mushkilla. Gosse Mushkilla. Classique comme la bandeuse qui parle au chauffeur dans le bus. Ou travailler toute sa putain de vie, avoir la retraite dans le HUC. Comme cette paire de Reebok et le polo Lacoste. La Yancure et 501, la dégaine de nos frères à l'époque. Comme cette crapuleuse à la plage avec le short de son frère. Comme le système mafieux depuis l'époque de Gaston de Fer. Comme nos ganaches en terrasse du bar, un média national qui salit ma ville dans l'édition du soir. Comme les fêtes comoréennes à Bougainville. Comme se prendre un coup de couteau boulevard d'Athènes en plein centre-ville. Comme ce mec qui attend l'album de Luciano. Cette famille qui attend un HLM depuis 10 ans avec son numéro. Avoir un facho comme voisin avec un berger allemand. Couper le savon, Goodyear ou Eneo calmant. Le système bancaire qui te pèse. Production Marc Dorcel, Miramax et Banque Européenne. Comme les premiers albums de Nas, Jay-Z, Biggie. Comme s'empoisonner au kebab, harissa et sauce Biggie. Comme cette queue à la poste, le jour du RSA. Le derby de Saint-Antoine, la Sassa contre la JSA. Les condés sortent, mais des amendes quand il fait beau. Ces fils de pute n'aiment pas la pluie. C'est le contraire des escargots. Comme Marseille, capitale de la voyoucratie. Le nombre de marioles au mètre carré dépasse la Colombie. Capitale mondiale de l'Angambie. Avoir 3 ou 4 briquets, pas un seul qui marche. Fumer la weed toute sa vie, finir par devenir barge. Les petites putes sont fans de Booba pour les abdos. Skyrock est premier sur la soupe et attardé sur nos ados. Comme un son de Primo à LC. Comme le titre d'Aliman Staff, mon pote met les gosses à l'abri. Comme ce braquage entre amis qui tourne au vinaigre. Une bavure policière qu'on oublie vite, Bouna et Ziliette. Comme ce plat de pâte avec ce verre de Chianti. Une fille qui se prend pour Beyoncé qui ressemble au frère d'Ashanti. On collectionne les problèmes des lives de prolo. On n'en veut pas dans les lasagnes, on veut un cheval sur le polo. Gosse Mushkilla. Execution dock. All for this same hurry. But what about the captain and Squire Trelawney? What are we to do about them anyhow? We'll cut their throats for them, we will. Besides, there's some who need killing, say I. Israel's right, lad. Dead men tell no tales. I'm in Parliament riding in my coach. I want none of them sea lawyers after coming home unlooked for like the devil at prayers. Dick, there's a good lad. Jump up and fetch me an apple from the barrel there. A nice sharp scent.